Başla. Burası da neresi? Baba neredesin? Araba niye çalışmıyor? Burada hiçbir şey yok ya. Bu ne? Olamaz. Kurt sesi. Kafaya elma lazım. Sesleri dursun. Bu da ne? Sen de kimsin? Hayvanlara zarar vermeye çalışıyorsun. Hayır, ben senin hayvanlara zarar vermeye çalışmıyorum. Da. Eğer hayvanlarıma zarar vermeye çalışırsan seni büyülerim. Da. Herkes benden korkuyor. Neyse kurtlarım bakayım. Da. Orada mı? Neden ağlıyor? Niye ağlıyorsun? Neden daha gitmedin? Ben açım ve buradan